Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû di bernameyê me de bo rojekî nû. Îşev şeveke taybet e, şeveke ku weke wêna ti carî nîne, şeveke ku dilovaniya Xwedê Teala û berekatî wîna bê hed û bê qeyd li ser me îbada dadikevin, şeveke ku dua tê de bi îzna Xwedê Teala dua tê de mustecab û meqbûl e, şeveke ku emelê salih tê de xêra wê û thewabê wêna mudaef e bi dehên cara. Şeveke ku umîda me heye ku şeva Leyletul Qedr e, Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Şeveke ku Xwedê Teala ji hemû însana re efû û gufranê dişiyênê. Erê, ji hemû însan û beşera re Xwedê Teala efû û mexfîretê dişiyênê bê îstîsna, îlle yek kes, îlle yek grûb Xwedê Teala ji wa re efû nakê, ew jî ew in, ew kesê ku ji Xwedê Teala baz didin, ew kesê ku naxwazin ku Xwedê Teala gunhê wana bidê efûkirin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ez û we ne ji wan kesa bin. Dostên ezîz, xwişkê mîn hêja, Xwedê Teala ev şeva hana bikê nesîbê me, ev şeva hana ku ez û te em muhtacî wê ne ji ber ku ez û we em tev gunehkar in, ez û we tev Xwedanê şaşiya û kêmasiya ne, em berê xwe didine Xwedê Teala carekê û em bi dehên cara pişta xwe didine Xwedê Teala. Em carna muraqeba Xwedê Teala dikin, lê bi dehên cara xeflet seyterê li ser dilê me dike. Ji ber ku mesiyet di terkîba me de heye, kes ji me nîne îlle ku ev terkîba guneha pê re hatiye çêkirin ji ber ku em însan ne, zeîf in, lê tevli wê jî ji rehmeta Xwedê Teala û ji fedla wî na û ji bereketa wî na li ser me re ku dergehê tewbê ji me re vekiriye û nexasim di vê şeva hay pîroz de ev şeva hana ya ku ti şev wek wê na nînin û ez û we gelî birayên hêja xwişkê mî ezîz em yek ji wan kesan e. Yan em hez dikin tobe bikin lê em nizanin çawa. Yan jî miroveke hez nake tewbe bike, dibêje çima ez ê tewbe bikim? Ew tişt tê got ji min re dibêje ku jê tewbe bike, ew tişt ne li ber dilê min şêrîn in fe çima ez ê tewbe bikim? Eger tu ji wan kesên ku seadeta nefsa xwe dixwazî, eger tu yek ji wan kesên ku tu xilaskirina rihê xwe dixwazî û tu dixwazî ku Xwedê Teala Te bixê bin dilovaniya xwe de tu gunhê te hemika efû kê lê tu rê nas nakê, tu nizanê çawa dest pê bikê, tu wek însanekî şaş bûwe, winda bûwe, tu muhtacekî, muhtacî mirovekî ku destê te bigirê rê şanî te bikê, va ye rê. Mizgînî bo te va ye rê. Rêke xuyayî ye weke rojê, weke heyvê ku toxa baş tê, şaşî tê de nîne, rêke bi tenê ye ne di rê ne, ew jî riya Tobê ye rêke hesan e ku bi destê her yekî ve tê ku di riyê vê riyê de bimeşê. Dergeheke ji her kesî re vekiriye û ji te re û ji min re vekiriye di her deqe de, di her lehze de, di her saniye de. Tiştê ku ji mû te tê xwestin ku em li dergeh bixin û em dengê cewab bikin. Guhdar bikin li ayeta Qur'ana pîroz ku Xwedayê me, Xaliqê me, Xwedanê vê rehma mezin çawa ji me re dibêjê, Ve innî Lexeffarun limen tabe we amene we amile salihan thumme ihteda. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku ez û we ji wan kesa bin. Dergehê Xwedê Teala bixe çiqa gunhê te gelek bin. Li dergehê Xwedê Teala bixe û li xwe meyze neke ku tu çiqa ebdekî gunehkar î. Li dergehê Xwedê Teala bixe û bê umîd nebe ji rehmeta Xwedê Teala. Şevekî pîroz e şeva Leyletul Qedr e. Eger ji destê mû weherê ez û we em gelek tişta em dixesirin. Ev şeveke ku gerek her yek ji me herîs bê li ser vê şevahane. Şeveke gerek ji destê mû te neçê ku di vê şevê de çilo mabê em gunhê xwe hemika bidine efûkirin. Ez û we em vegerin çawa ku em ji zikê dayika xwe derketin bêguneh gerek îşev vê şevê de jî Sibeh li me dernekevê ille ku em însan ne bêguneh bin û em ji hêvî û rehmeta Xwedê Teala em bêhêvî nebin. Meyzekin li Xwedayê me, Xaliqê me, Xwedanê rehma mezin çi ji me re dibêjê? Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rehmetillah innallahe yexfiruzzunûbe cemî'a innehu huwel xefûrurrehîm. Çiqa gunhê mû te gelek bin, berê xwe bide Xwedê Teala. Muhtacî qerarekê ye ji cem te. Muhtacê got wê qerarê bistênê û rabe. Here, serê xwe bişo bi nêta şiştina tewbê, bi nêta xusla tewbê û were oda xwe kehrebê jî bitefêne, derdora xwe bike reş ji bo mêjiyê te meşxûl nebê û di rik'et li mêj bike bi nêta tewbê. Li mêja xwe normal bike û piştî ku te silav da destê xwe hilde. Destê xwe hilde û hewar ke Ya Reb! Xwedê Teala wê te efû bike. Destê xwe hilde û bê Ya Reb, ez poşman im, ji heçî gunhê min kiriye, xwezî min nekirbe û ez êdî nakim. Giring e, xwezî min nekirbe û ez êdî nakim û ez careke dî nema dikim. Ev giring e ku tu vê soza hana bi Xwedayê xwe re bidî. Bêje bê Ya Reb, Ez poşman im ji heçî gunhê ku min kiriye, xwezî min nekiribe û ez êdî nakim, ji ber ku mumkin nîne tu mirovekî bixwazê ku Xwedê Teala gunhê te bi efû bike, tu tobe bikê, dergehê biheşt û dilovaniya Xwedê Teala bo te vebin û tu li ser gunhê xwe poşman nebê, yan jî hê nêta te heye ku tu guneha bikê, meyze bikin li Îmamê Şafiî Xwedê Teala jê razî be di dîwana xwe de Çend beyta dibêjê mîzana mîzana hezkirinê ji me re dê diyarkirin dibêjê Ta'sil ilahe we ente tudhiru hubbehu hâzâ muhalun fil qiyâsi bedî'u lew kâne hubbuke sâdiqan le ata'tehu innel muhibbe limen yuhibbu muti'u fî kulli yewmin yebtedîke bi ni'metin minhu we ente li şukri zâke mudeyyi'u Eger tu ji Xwedê Teala Hez dike mumkin nîne tu guneha bike ji ber ku kesê ku ji însanekî hez dike her tim dixwaze ku gotinî wîna bi cî bîne her tim dixwaze ku xwe weke wî bike mumkin nîne tu bêjî ez ji Xwedê Teala hez dikim û tu wan tiştên ku Xwedê Teala aciz dike tu wan tişta bike ji ber vê yekê Xwedê Teala jî her ro nîmeta ji te re dişiyênê her ro nîmetên nû ji te re dişiyênê nîmet dûv nîmet nîmet dûv nîmet Û ez û te em ji wan nîmetê Xwedê Teala xafil in. Ji ber vê yekê muhtacê qerarekê ye. Rabe, pêwîst nake ku texîr bike. Şeveke ku ji destê mû te çû, ez û te windayî ne. Ez û te metrûd in ji rehmeta Xwedê Teala ku ez û te di vê şeva ha de ku em ji wan kesên ku xusaret bibin. Rabe, biryara xwe bide ku tu vegerê li bal Xwedayê xwe. Biryara xwe bide ku tu li dergehê Xwedê Teala bixê. Serê xwe bişo. Bi nêta xusla sunneta evna xusla tewbê were kehreba xwe jî bitefêne ji bo xatirê ku tu meşxûl nebê bi dîwara, tu meşxûl nebê bi erdê, tu meşxûl nebê bi rengê sicadê, tu meşxûl nebê dergehê xwe jî dare ku dengehê zarokê te newne te û rabe di rik'et li mêjê xwe bike bi dilekî xaşi', bi dilekî Got, Xuşû'a Xwedê Teala, tirsa Xwedê Teala, rehmeta Xwedê Teala, hezkirina Xwedê Teala tev di dilê te de be û gote silav de, Esselamu aleykum we rehmetullah, Esselamu aleykum we rehmetullah, destê xwe hilde û bake, hawar bike bê ya Reb. Ti dergeh nabeyna te û Xwedayê te de girtî nînin. Tu wasîta nabeyna te û Xwedayê te de nînin. Tu ne muhtacî herê cem şêxa ku tu tobe bikî. Feqet di rik'et limêj bi dilekî safî devê xwe veke û destê xwe hilde û hawar ke, Ya Reb! Ez poşman im ji heçî gunhê min kiriye. Ya Rebbî xwezka min nekiribe. Ya Rebbî ez soz didim ez êdî nakim. Ez mizgîniyê didime te, ez sozê didime te bi dilekî piştrast. Ez dibêjime te mizgînî bo te gunhê te heme hatine efûkirin. Wextê got hewar bike bêje ya Reb, bi wî rengê muttar got tu bi dilê xwe bake ya Reb, tu bi zimanê xwe bake ya Reb, tu bi zerratê laşê xwe bake ya Reb ez poşman im, ez êdî nema dikim, mizgînî bo te tu ji wan kesên ku Xwedê Teala te efû kir. Mizgîniyê didime te ku tu ji wan kesên ku dergehê rehmeta Xwedê Teala Bo te vebûn û meyzeke ji hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ku Îmamê Tirmîzî rîwayet dike ku Enes kurê Malik dibêje mij Pêxember eleyhî selatû weselam guhdar kiriye ku Pêxember dibêje dibê Xwedê gotiye yanî hedîsa. Qudsi ye, dibê Xwedê gotiye, Yebne Adem inneke ma de'ewtenî we recewtenî ğefertu leke ala ma kane minke we la ubalî. Kurê Adem, çi cara ku te de'wa min kiriye, çi cara ku te daxwaza efw û mexfiretê ji min kiriye, min te efw kiriye û ne xema min e. Yebne Adem lew beleget zunubuke enane sema Thumma stagfertenî gafertu lek, Kurê Adem, eger gunhê te, kêmasiyê te, şaşiyê te, heramiyê ku te kirine, eger mezin bin, gelek bin, ta derecekê ji erd heta ezman, eger tu bi dilekî safî hatî cem Xwedê, Xwedê Teala dibêz hemika ji te re efû dikim. Yebne Adem, lew enneke eteytenî bi qurabil erdî xetaya, Thumma leqîtenî la tuşrik bî şey'a leeteytuke bi qurabiha mexfira, Eger tu hatî, Bi mela vê erdê hemikî guneh û te berê xwe da Xwedê Teala, tu behwerî bi wîna tenê şirîka jê re çê nakê, Xwedê Teala bi qasî wê erdê hemikî ef û mexfîretê ji te re dişiyênê. Qerareke tu distênê bi dilekî paqij, bi dilekî rast, tu bi cemî'ê zerratê laşê xwe, bi cemî'ê zerratê keyanê te, tu hewar dikê, Ya Reb! Min tobe ye, mizgînî bo te, toba te qebûl bû, tu ji wan kesên ku Xwedê Teala te vegerand bê guneh, çawa tu ji zikê dayika xwe derketî bê guneh. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjî, Et-taibu minez-zenbi kemen la zenbe leh. Ew kesê ku tobe dike ji dil û can, tewbekî nesûhe, ev kesê hana divegerê bê guneh. Û te ezîzê min, ewê tu sual dikî çima zê tobe bikim? Ew tiştê ku ez te dixwazim ku tu jê tobe kî tu dibêjî ew tiştê ber dilê min şêrîn in. Ez hez dikim, tu dibêjî min tobe bike ji meşrûbê ji Iraqê û meşrûb kêfxweşiya min e. Tu dibêjî min xwe dûrî pîreka bike di heramiyê de û ew xeyala min e, alema min e. Tu dibêjî min limêja bike rojî bigire û kêfa min nayê ku ez Xwe teqeyidê bikim, ez xwe girê dim, ma ne gerek ez li wî tiştê ku nefsa xwe digerim. Ez ji te re dibêjim tobe bike bo pênc tişta, pênc tişt in ezîzê min, xwişka min, ji bo pênc tişta tobe bikin, berê xwe bidine Xwedayê xwe û bêjin Ya Reb. Bo pênc tişta, ya yekem, ji bo xatirê gotina Xwedê Teala, tenfîza emrê Xwedê Teala, ji ber ku Xwedê Teala ji me xwestiye ku em biya wî bikin, ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ya eyyuhellezîne amenû, Tûbû îlellahi tewbeten nesûha, Eger tu mirovekî behwermend î, wextê ku tu gotina Xwedê Teala his bikî gerek tu bêjî Semî'na we atî'na, emrê te Xwedayê me. Xwedê ji te re dibêje gelî kesên behwermend tobe kin, gelî kesên behwermend tobe bikin û berê xwe bidine Xwedayê xwe, Xwedê Teala wê toba we jî qebûl bike. Sebebê duwem, ku tewba te sebebê ku tu di vê dunyayê de kêfxweş bibê û tu di axretê de ji wan kesê wecihê te ne rûreş bê. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, We tûbû îlellâhi cemî'en eyyuhel mu'minûn le'ellekum tuflihûn, Tobe bikin gelî kesên behwermend ji bo xatirê ku hûn ji wan kesên ku qezenc bikin di vê dunyayê de jî û di roja qiyametê de. Tobe bike ya siyem ji ber ku Xwedê Teala wê hiş te bike û tesewwur bike wextê ku Xwedê Teala ji te hez kir ma tu dawa çi dikî? Eger Xwedê Teala ji te hez kir ma tu li benda çi yî? Eger Xwedê Teala ji te hez dikir ma tu xwe bi kê qewîn dikî? Tobe bike ji ber ku Xwedê Teala wê ji te hez bike. Înnallaha yuhibbut-tewwabîne we yuhibbul-mutetahhirîn. Tobe bike ya çare ji ber ku toba te sebebê ku sibe roja qiyametê tu ji wan kesên ku derbas bê biheştê, tu ji wan kesên ku dûrî agirê cehnemê bikevê. Meyze bike li ayeta Qur'ana pîroz, Fexelefe min ba'dihim xelfun ada'us-salate wettebe'uş-şehewat fesewfe yelqewne geyya illa men tabe we amene we amile salihan Feulaike yedxulûnel cennete we la yuzlemûne şey'a. Ma tiştekî dî tu dixwazî? Eger piştekî dî ji razîkirina Xwedê Teala û hezkirina Xwedê Teala û biheşta ku Xwedê Teala ji me re hazir kiriye piştî wê re tişkî te ma, ya ger ma bê ewa ku li vê dinyayê jî ku Xwedê Teala jiyana te xweş bike, Xwedê Teala bereketê bixê rizqê te de, Xwedê Teala zarokê te salih dike, ew jî tobe ye. Meyze bikin li ayeta Qur'ana pîroz, Ve ya qewm istagfirû rabbekum thumme tûbû îleyh yursilis semâe aleykum midrara ve yezidkum quwwe. Quwweten îlâ quwwetikum we lâ tetevellew mucrimîn. Şevekî pîroz e, umîda min heye ku ez û we em ji vê şevê xilas debin, roj di her me dernekevê, ille ku em ji wan kesên ku Xwedê Teala gunhê wa heme efû kiribin û ez û we ketibine bin dilovaniya Xwedê Teala de. Hêvîkî min jî ji we heye ku win ehlê xwe, miryê xwe jî ji bîr nekin ji dea, Di vê şeva hay pîroz de û daxwazîkî min jem we heye ku win bavê min rehmetî Me'şoqê Xeznewî win ji deayê xwe mehrûm nekin di vê şeva hay pîroz de ku Xwedê Teala merqeda wîna tirba wîna bikê bexçek ji bexçê cinetê Xwedê Teala meqamî wîna alîkê li gel pêxembere û şuheda û salihîne û miriyê we jî înşeallah. Meyze bikin, ez û we muhtac in ku em bi ubûdiyeta xwe bihsin bal Xwedayê xwe ve. Xwedayê me Xaliqê me ye. Meyze bikin di qisetê tabiîna de zilamekî gelekî mezin heye ehlê Xwedê ye bi navê xwe Bişr ibnul Harith. Tê naskirin bi Bişrê Hafî, Bişrê ku xwas dimeşî. Ev însanê hene mirovekî zengîl bû, mirovekî berî wî li dinyayê bû, gelek kêmasiyî xwe jî hebûn. Dibe rojekê zilamekê li deriyê wî xistiye, meyzekî lê ku hin xerabî di mala wî de tê kirin. Fecariya wî na xidama Bişir li derî vekiriye, zilamek li ber dergehe dibêje xêr e tu çi dixwazî? Dibe ma sualeke min heye, xudanê vî xênî seyid e yan kole ye? Gotî ma çi dibêjî? Seyid e, ma go ne seyid be ev xêniyê he hebû. Derî daraye û pişta xwe daye de û çûwe. Wextê go ya xidame vegeraye bal Bişir, Bişir cê sual kiriye, ew çi kes bû? Go seyidê min ne kesek bû. Ew zilamek bû li derî xist sualeke xebî, sualeke ehmeqanî ji min kiriye, ji min sual dikir di ma xudanê vî xênî ma seyid e ma kole ye. Di ma te çi jê re got? Go min jê re gotiye seyid e. Gotiye ma bi ku de çû? Gotiye bi vir de çûwe. Pey ketiye Bişir bixwast, pey wî ketiye gi heta ku gihaye cem wî alimî. Dibê te çi gote jinikê? Gom jê re gotiye, Xudanê vî xênî ma seyîd e yan kole ye? Go ma çi cewaba te da? Gom go ji min re gotiye seyîd e. Go ma te çi gotiye de? Gom jê re gotiye tu rast dibêjî. Eger seyî ne seyîd be ev qa kêmasiyê ha nedikirin. Dêmek seyîd e heta ku vê kêmasiya hat ki ê kole vêna nakin. Go Bişir hinganê bi xwe hisaye, serê xwe daniye erdê gotiye bel ebdun ebdun ebd û ew berê xwe daye Xwedê Teala û heta ku di tarîxa me îslamî de hemî jî weke însanekî zahid ehlê Xwedê Teala jî tê naskirin. Heta dema ku jê sual kirina çima tu nema pîlava jî li xwe dikê dibê min Xwedê nas kir xwas Û ez naxwazim halê xwe jî biguherim bi wî rengê ku Xwedê Teala ez qebûl kirim bere ez xwas bimênim. Ji ber vê yekê xwişkê mî ezîz, birayê min hêje vê şevahana ji destê xwe nebin. Û birayê min ew ê ku her du jî tu ne ji wan kesa bûyî. Ne ew kesê ku tu dixwazê tobe bikê û ne ew kesên ku şehewatê te jî hene lê tu behwermend î. Eger tu ne ji va her du kesa bê, meyzekel ê helbestvan çi ji te re dibêjê? Qul lit-tabîbî texattafethu yedur-reda ya şafiyel-emradî men erdake. Ji textora pirsyar bike, ew textorê ku wefat kir, ew textorê ku xelk rehet dikir, ew textorê ku dermanê xelkê dinîvisand, jê sual ke, jê pirsyar bike, ew çi bû, tu textor bûyî, ew çi bû ku hat û te da erdê û îro tu vat wefat kirî. Qul lit-tabîbî. Texattafethu yedur-reda ya şafiyel-emradi men erdake qul lil-merîdi neca we ufiye ba'dema ecezet funûnut-tibbi men afake. Ji wî nexweşî jî sual bike, ew ê got textora jê re got tiştek ji destê me venayê, nexweşiya te zêdeyî taqeta me ye, ji wî nexweşî jî sual ke kê te rehet kiriye. Qul lis-sehîhi yemûtu la min illetin Bi men bil menaya ya sehîh û dehake û ji wî kesê ku ne nesax e jî ne nexweş e jî cih de dimirê jê sual bike tu çawa wefat kir û tiştek li ser te nebû tu nexweşî bi te neve nebûn. Qul lil basîrî we kane yehzuru hufreten fehewa biha men ze lezî men ze lezî ehwake û ji wî kesê çavê wî jî hene û dibînê xwe berê xwe xwe diparêzê ji kortike û ji nişkê ve dikevê kortikekê de ew çi bû berê ke te kete wê kortikê de Çima diketî wê kortikê de û tu însanekî Xudanê çavî. Bel saîlîl e'ma xatta beyne zehamî bila istidamîn men yeqûdu xutake û ji wî kesê kor jî pirsyar bike ew ê ku hêdî hêdî riya xwe di nav xelkê de vedikê ew çi bû ya ku te hişt ku tu xwe dûrî kortika bikê. قل للجنين يعيش منعزلا بلا راع ومرعى من الذي يرعاك؟ Û ji wî zarokî jî sual ke ew ê di zikê dayika xwe de got ne diya wî na ne bavî wî na guh di dinê de ew kî ye nan û xwarin û vexwarina wî diyê de. قل للوليد أبكى وأجهش بالبكا لدى الولادة من الذي أبكاك؟ وإذا ترى الثعبان ينفث سمه فاسأله من بالسم من ذا بالسم حشاك. Û eger te marek jî dît jê sual bike ew kî ye ê ku hiştiye ku nava te hemê jehr bin. واسأله كيف تعيش يا ثعبان أو تحيا وهذا السم يملأ فاك. Û jê jî sual bike Tu çawa jiyana xwe dikê û ev jehrahana jî di nav devê te de ye, di nav zimanê te de ye. واسأل بطون النحل كيف تقاطرت شهدا وقل للشهد من حلاك. Û ji wan mêşên hingiv jî sual ke çawa ew hingivîn ji nava wê derdikevê û ji hingiv jî sual ke kê te şêrîn kiriye. بل سائل اللبن المصفى كان بين دم وفرث من الذي صفاك. Û ji wê mast û şîr sual bike ku derketiye di nabeyna pîsatiyê û xwînê de kê te ji xwîn û pîsatiyê safî kiriye. تلك عجائب طالما أخذت بها عيناك وانفتحت بها أذناك يا أيها الإنسان مهلا من الذي بالله جل جلاله أغراك. أبقى تشتين هانا أبقى مشاهدين هانا البركة عمتة تشنوتين وتدنجي وادكي قالي إنسانا أو يقو بشتا خدايا خدي تعالى أو تشي يا جو هشتيا جوتي بشتا خدي خدي تعالى هي بدارم جو كزوا نبي إلا جوان خداني توبي بي وميدا من هيا يا ربي جو وانتف جوان كسن جو بكبنا بن دلوفانيا خدي تعالى دا وانتف جوان كسو أزناف غدا جو جوان كسن جو خدي تعالى جون هما دي شفا هذا حمهات نعفو كرن هي دار مش خداي مزن جو أزوا أم جوان كسابن جو خدي تعالى قردنا ما آزاد كربي جآجري جهنمي أزوا جوان كسابن جو أنفجرن بجنه چاوا ام زكي دايكا خدركتن بجنه وحتى صبا ومنت خير وخشيه ده. أي شيء.